Mayho Langpok Chayol Gamari Lenangasi Kongmandeleba Unako Skolda Mayho Langpok Turkumatamda Matau Kramna Kangatiki Havimo Matau Utkre Manipur Fire Service na Tuan Fire Extinguisher Sing Sinaduna May Mutapagimo Utki Divisional Officer Lysam Navachandrana Mayho Langpok Turkumatamda Kari Hana Section Torang Lokadi Havimatanga Resource Person in Wanganki Manipur Fire Service na Sathariba Fire Service Sayol Palan Tharongi Marilenangasi Uripok Pasaspati Lekai Leba Manipur Fire Service na Sinduna Heritage Ganbenta Awareness Demonstration Program Musupang Tukre Maroy na Mahulang Poktor Kumatamda Mataw Karam na Menes Lawgadagi Amadi Ngakto Kadagi Habi Matangda Firemen Singna Demonstration Utki Class 8 Khata Tamlebi Nupi Matama Fakragang Asipawa Mari Makong Kangdana Leire Hairi Manipur Press Club the Pangtokwa Pawgim from Amada Nupi Masa Siga Popina Hokiba Mars Nipal the Haki Masana PSC Fakibane Taudosi Matangda Women Police Station Tawalda complaint Amasu Taukre Maduda Tausada Badagi DGP Amadi SP Desu Ai Bache Pisin Kre Adungasi Pawa Tabak Mata Local Pidri Atumatam the Haki Machanopi Tado Piraknaba Apil Tauri. Pining Rematam, Mangani Pokemon Point Angansi, Sinabi I was in a bit of target, I Makatana, they line my Amatira or a Sen Mam Tira Sata Shati, young Kumzalaga. I must have a Kumzang something. Disa Fin Crop Koba Delhi the base Toba company amagiming da Tuan Balon Pig in Hydramiam the Giyam Labasan from Losinki Haiba Pukrombam in a Kunbigi Taiwan Senapati Kolop Telebayum JSC Musina Solonsin Cray JSC Lusing Bamana April Tankun Matway Pauki Manunda Ina Kunbina Mia Mang the Tortur Asimba Makana Bahuna Gadavinian Trabadi Aingi Mating Lorgani Heidi Hariba Loni sing a cinema from the high deposit of the Sempa Madu and the POI the JC Makai the Haja Matam the Zoo Ma Huzi Tiva Pang Dreduna JC Makai the Hariba Maki Mayum or Yumasi Solon but Aduga Makadana Tamzaning Bona Karimba Tang Kumantu Zigimanung the Mayamanda appeared to be drug the home department the Wakala Hariba Miss at 2 Madam the Putopina Akan Makong Sanzilla. Kangla Tombi Gram Panchayat ki mifung asi pangtok tuna tuan ba department sing na paikele ba tabak thorum singi matang da khana nei na kre Pradhan Sivakumar Bar Mikna Miyam da Gram Udese Gram Avian ki makha da thorum asi pangtok tuna Gram Panchayat ki thadar li ba sa khot thorangi tabak sing mai pakna ba khang ai sing tana bani hai ki Gram Udese Bharat Uday Avian thorum ki saro moina Fayeng Gram Panchayat na su sinduna Fayeng Makhalekai community hall da Gram Kisan Sabha pangtok re Paramduda Fayeng GP ki Pradhan A Gojendro Amadi Panchayat Secretary Thakolan Marna Chingbana Thumlet Oina Saru Yaki Tharungi Saru Amo Ina Agriculture, Horticulture and Veterinary ki Matangda Agriculture Department Village Extension Worker W Momon Veterinary Department ki Dr. A Devendro Amadi Horticulture and Soil Conservation ki AAO Ais Kunjesor na Chingbana Resource Person Oina Lomi Singh da Takpi Tambiki Thanga Part 1 Gam Panchayat ki oina su Thanga Haureng Chingyang Community Hall da Kisan Sabha pangthokre Tharmaduda Pradhan ai Tharongau Upar Pradhan ai Samungo amadi ward members sing su sarugya ki Tuan department ke official sing da resource person oiduna Gram Panchayat ki paikhaliba thabak tharom ke agi matang da wangang ki Tata Motors na puthokpa Tiago car ngasi Kwakethel da leiba TD Motors da launch tawkre Tharmaduda Amphage president T. Ragumani, Commerce and Industries Minister Govinda Haskonthokzam, Tata Motors Eastern Region Area Sales Manager Pranab Stroke Susaryaki, Sales Manager na Lupa Lak Om the Gitaruk Hog Mangaleba, Diesel Amasung Petrol Gituan model of Putoliba car asi, Singi Lambida Yamna Chunaba Garini, Matamu Chunaba feature Kaya Yauba Garini Haiki. Reams ki contract staff singa mari lene na khongjang changsin bada disciplinary action logani haribasi numit humni gi manung da handok tabadi akan ma khongjang changsin lagani hari Reams ta pangtho pawgi fumamada non teaching employees welfare association vice president Dr. W Ranbirna association apun mafumam pangthok tna warep asi lobani contract employee punama regular oihalaga makhata na contract ta thabak haptana bawa fum mari lene basingda taksinna basu warep lawre haiki high river memorandum within 3 days on or 21st on or before 21st this April sida revoke tawdragadi akan ba makata ba
withdraw tawidra akan ba makata wa agitation chathagani haibase resolutions da sinau mayam punna meeting taro matungda nan teaching employees welfare association na konba nursing cadre technician cadre ministerial cadre clerical cadre laiba atai atopa isolated post laiba mayam se club punla ganda punna decision lominare Thangmilen Ming Manabasingi Apunba Thangmilen Jolon Mid Haina Hana MLA Oramba Thangmilen Kigena Sinduna Haipi Leba Makiyumda Ngarang Pangtokre Asama Masung Nagaland the Giyauna Puna Thangmilen Kawab Mio Chamakul Romna Saruyaki Tarmaduda EDC Sade Hillski Thangza Kam Misau RTC Infalgi Principal Dr. S. Songloisu Saruyaki Thangmilen Kigena Ming Manabasing Punchinaduna Nungsi Chanaba Poroktuna Kunayasi Tangdulaitana Lenim with the Makmin Manabasing Punmani Haiki National Mathematics Day Lisingani Tara Mangai Sarum Oina Pangtokiba Atohen Tarabasingda Manamathum Singh Yantokre Manipur Science and Technology Council Amasung Department of Mathematics Oriental College and Sinduna Pangtokiba Tormaduda NICG State Informatic Officer K.S. Rajen MCTC Director T.S. Surendran Singh College Sigi Principal T.S. Birensu Saruyaki Laikai gi Maira Sangi Lam Soi Haiba Wahogdagi Wangkai Hizam Lekta Laiba Panthau Isai Konungi Laifam the Sangma Tingba Amangata Thonba Laibak Tivani Togliba Togdo Adugi Asumaran Pumba while Sangi Thongda Warison Purakun Asumba Kongtang Oigani Haina Mitay National Front Kanglai Pakilu Singbi Singsubam Wangambi Lemgi Cherol Manafongdogli Maduna Taduna Laikai Amadi Laibaki Oba Wafum the Pusinduna Warison Leroy the Wong the Mungnabadi Aran Bani Hiramas the government to Minalesan Basumde Panthau Isai Konungasi Huziti Mitay Furup Hingat Iho Amadi Laibaki Wa Tina Fongi Laisu Tamnaba Oraklaba Sing Laba Laisangni Laikai Maira Sang Su Mitay Kunagi Chatna Sangni Maramaduna Wato Osi Hizam Leraki Miam Amima Lesem Inat Loisangapuna Faminaduna Loisinbana Kwadi Asumba Kongtang Oigani Toliba Taudo Adugi Asum Arangi Wafumna Marile Nebasingda Warisin Purukna Bahonarga License Sangmada Thing Piribasi Handonaba Manipur government Honapum to Ihari Haukiwa Tang Tara Trukta Wankai Hizam Lekta Laiba Hizam Ratan Miam na Pantau Hara Kangna Mio Sigi Tabak Toram Singda Laikai na Warep Amalauduna Kanago Mabio Matanamaki Like Seva Gidamak Changmuda Thingbaleringa Ngasi ayu numidang pung taret makairom tabada to makhalai kai digi MR thabak to bamio mana lai de katna na ba mana masing amade atei polom kaya pudungda sanglakpadigi miyam faduna Porampart Police ta sinakre thawdo sigi matangda maira paibi amana mamangda thokiba thawdok sing adugi matangda hizam ratan ga yanaba ma purakri phawa miyam na mahaki laifam na changbi ganu amoromda huzik huzik mahaki laifam da leriba miyusna mayumem da chatkibda laikai na thingba piba mata leiti haba ofum sing phongdoraki Matam sang na awaba kaya mayok na raba Edet College Taruk Biramangol College Thamalmari College Liberal College Kaksin Kunaw May Lambi College Samadi Standard College Ozasing na taliba demand sing atumatam na pangaluhay na Sarkar da taksil na dunang si kay Sambat Community Hall da wakat mipam sa Takre Edet College Teachers Association sinuna pangtuk wakat mipam aduda saruk yakibo ozasing na makuigi demand mari tabak to atumatam da untok pinaba Sarkar da taksin ki maruweba demand sing adudi Manipur University na piba staff ki tabak lawagi pathap ki matungina Pathau tawa teaching amadi non teaching staff hapa hanage oja sing sakar loksin ba UGC gi 6 page chanhan ba Edet College gi thaumi sing da Central Provident Fund amasung pension scheme chanhan ba sina sing bani krim sing matang de Association Vice President Dr. M Somarendra asun phongdorakli All Manipur Government Edet College Teachers Association demand kaya tanduna sangsilibak khongjang asida mairoi sing academic career da kahelak labadi madugi daita Pumba Manipur government pugadam haina desam phongdokli Edet College ozasung na khongjang kaya sangsilabasu government asinang asi fawba paukum amata pidan leiba haibasi laibak thibani ozasung asigi demand maram chaba government pifam thokpani haina desam na lowi pifam thokpa demand sing athuba matamda pitokadabni hairi hauzik atema break matanga Lengshin birao Sarma Opticals BT Road Imphal na special offer pijabaga loina na hodok chare lens khaktumak laigadaba scheme masi pambi basingna isagi mit kachana pa fiber lens ama leibigadabani aduga adomgi apamba frame ama free de pijagani khudong chabasi lobiu ngasimak lengshin birau Sarma Opticals opposite Johnson School BT Road Imphal Adung karigumba awabasing asi mayungnaba thoklaba maroi marang yamna yawba chunjak chaba mapalda toina chaba liver da akaiba laklaba natraga liver gi mapangan chontharak patarabasu karishu waningai leitre
ꯂꯤꯞꯁꯥꯐ ꯁꯤꯔꯞ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩꯅꯤ ꯗꯥꯏꯕꯦꯇꯤꯛꯅ ꯅꯥꯔꯕ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯕ ꯂꯤꯞꯁꯥꯐ ꯀꯦꯞꯁꯨꯜꯁꯨ ꯐꯪꯕꯤꯒꯅꯤ ꯂꯤꯞꯁꯥꯐ ꯁꯤꯔꯞ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯤꯞꯁꯥꯐ ꯀꯦꯞꯁꯨꯜ ꯅꯥꯔꯒ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯕꯨꯗꯤ ꯅꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯍꯧꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ Delightful cupcakes with creamy vanilla filling. From Winkies, the cake specialist. A magic mix of chocolate and vanilla marble cakes from Winkies, the cake specialist. गाड़ी मांगने है बगी वानिंग आई ओइद्रे लेजरे एंटी थिप डिवाइस सुपर सेफ गाड़ी थेंगलकपा इंजिन ऑन तौबदे एसएमएस अमसुंग कॉलिंग तौरगा खंगलकनी हौख्रबा गाड़ी इंजिन ऑफ तौबा याय गाड़ी की लेफम फोन दगी मैप की मतेंग में येंबा याय हाइरिबा डिवाइस असि तुंगी आइफनबगी दमक सिंजमई चिंगा मखा यांगलेम ने कायदा लेबा एमएस बैन ऑफ ब्रदर दगी लेबियो मुखना तराम नोक्सरी ट्राइबल म्यूजियम एंड रिसर्च सेंटर सगोल लारेंजोन लेर की डायरेक्टर रंबा युमनाम ज्ञानेश्वर मसागी अनाबा मदिंगरांग दिल्लीदा लेखिदे मसागी चही यांकत्रेट सुख्रे माकी थवाई याउद्रब हक्चांग असि इम्फाल पुरक्तुना अरोइबा मथों मंगम पांगथोख्रे लेखिदब ज्ञानेश्वर संगाई फेस्टिवल की हौजिक लेरिबा हेरिटेज पार्क सेंगोपदा सोबो थौदांग यारंबद रतना मणिपुर खुंदा मिनरिबा तोंगान तोंगान फुरुपसिंगी मुरखिगदोरबा कल्चर अमदी पोलम कया ngak senno thamnanaba honabda sobo thongdang yaram khiba misakni कोंथौजम दीपक सही तरा मरीरोम सुरब नुपा मसा मंगरांग नुंथिल पुंग अमरोम तामतमदा अंगथा मय लेकायदा लेबा युमदगी थोखिबदगी मफम खंगदना मांगख्रे माक फुट मरी इंची मंगा वांगी ममाई कोयदा नै कुलै कुचुनी माना थोखिबा मतमदा अमु मचुगी टी शर्ट अमलिखी असंग मचुगी खुंग्राव अमा सेटखी कनागुमना माकु थेंगनबिरबदी मोबाइल नंबर 9856254742 नत्रगा 8812042417 नत्रग मनाकना पुलिस स्टेशन दा पाउ पीबियु हाइरी वाइखोंग निंगथौनाय ममांग लेकायदगी चिरोम अमुबा एलएस ब्लैकेट कौबा चही निफुरम सुरबम वाइखोंग युंग खुनौदा सकंदबस हालग हुंदोकलमले माकी मसादा फुबगी दाखोंग कया लेरमी लाइखिरबा अमुबा सि हाना लालोलु अमदि यावरंबा मियोनि हाइरी तुंगान तुंगान क्राइम कया चथबगिदमा महाक मियाम अमदि पुलिसना फानबा तानादुना लेबा मियोनि तदोदुगी मतंगदा वाइखोंग पुलिसना केस मा लखखरे असिबा हक्सांग पोस्टमार्टम गदमा रिम्स की मोक थमख्रे हौजिक सानबगी पावमु इंदोर एप्रिल निपाल की तरह फाव पांथोखिबा अहुमलक सुबा एशियन खो चैंपियनशिप ता विनर होइखिबा इंडिया टीम दा सरुक यारुबा बासु खांबो की सानरोय एल निर्मलाबु मणिपुर एमेचर खो एसोसिएशन हराव फुंदोख्रे माना सिंथानंगाई ओइबा मोंगदा परफॉर्मेंस पिखिबा अदुबु थागतपा फुंदोक्ली चैंपियनशिप अदुदा एसोसिएशन की सेक्रेटरी मधुसूदन सु फेडरेशन की कोऑर्डिनेटर ओइखी आइजोल एप्रिल कुनिथोई पांथोकदोरिबा वॉलीबॉल की रेफरी सिंग रिफ्रेशर कोर्स कम क्लिनिक ता इंस्ट्रक्टर ओइनबगदमा इंटरनेशनल रेफरी टीएस रोमियो खलकले सोशल डेवलपमेंट क्लब सामुरो मखालेकाने सिंदुना ख्वाइलम पार्क स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स टीम तरानिथुना ग्रुप मरी थोना खाइदोक्तुना थासी तरा मरीदगे सथरिबा तरहमदोय सुबा 9 एसाइड विलेज ओपन फुटबॉल टूर्नामेंट की सानिखिब अहानबा मैच ता केएफसी क्यांगोइना एसडीसी सामुरोबु गोल अनिसिनोदा माइथिबा पिक्रे अनिसुब मैच की सानिखिबदा केवाईसी कैनोबु डब्ल्यूएफसी वांगोइना गोल मरी ओमदा माइथिबा पिक्रे हौजिक मखाताबा सानबी पाव बोयाई निंगथौजमदगे मु लौबिस थागतचरी ngasi sanabagi pauda university football Kamaikya Pekton College Hyangthang Maharaj Buddhachandra College amdi Moirang College
A Pratap Singh Memorial Manipur University Inter College Football Men's Tournament की क्वार्टर फाइनल संख्रे Manipur University Sports Committee की मियंग मखादा बिरमंगोन कॉलेज होमबुंग न सिंधना कॉलेज की ग्राउंड टीम तारामरी न ग्रुप अनि न खाइरुतुना नॉक आउट बेसिस ता था सिगी तांग तारा निपाल की सटरिबा टूर्नामेंट असिगी ngasi sanakhiba ahanba match ta Kamakya Pemton College Hiang Thangna YK College Wangjingbu penalty da maithi biduna quarter final sangkhi team animangna apiba matamda goal amam chanaduna draw satparigi kick from penalty ma decide obuda Kamakya Pemton College Hiang Thangna YK College Wangjingbu goal mari ahum maithi bipiki apiba matam sankhiba Kamakya Pemton College ki goal adu MOK na match taramanga suba minute sankhibani YK College goal aduna en amarjit na match ki kontra mari suba minute sankhi ani suba match ki sanakhi bada Maharaj Budasandar College na Imhan College bu goal manga sinoda maithi bapiki Maharaj Budasandar College gi mai pakpagi goal singadu KS Rahul match ki kolomda suba yankai taruk suba madi en Narendra match ki konmanga suba madi kontra mari suba minute goal ani sankhi atopa goal na M Dev Kumar na match ki phunithoi suba minute chanduna match asi mai pakhi ahum suba match ki sanakhibada Moirang College na Kha Manipur College Kakjingbu goal ama sinoda maithiba pikre Manipur College ki mai pakpagi goal adu Prem Chan na match ki yankai mapal suba minute chanduna match asi mai pakhibani athariba tournament tigi hayeng ahanba match ta United College madi Dem College of Commerce thanagani ani suba match ta tournament ki ahanba quarter final match oina Thobal College di Dem College of Science ka gani Volleyball SWYC Santipur YCDCCL Haikrujam SUWC Irengbam Amadi YPC Bengun Hanba Case Prize 11 Mini Boys Volleyball Tournament ki semi final sangkre Social Welfare Youth Club Samusang Santipur na sinduna club asigi ground team taramatoina group mari thokna khaiduna tha asigi tang tara tarudigi sathariba ahanba Case Prize 11 Mini Boys Volleyball Tournament ki ngachi sanakhiba ahanba quarter final esta SWYC Santipurna NYBA Team B Naurembu set ahum sin kunmanga kunmathoi kunmanga taranipal amadi kunmanga kulhumdoida maithiba pikhi ani suba quarter final match ki sanakhibada SYDCCL Haikjamna NYBA Team B Naurembu set ahum ani kunmanga taranithoi kunmanga kunithoi taranipal kunmanga kulhumdoi kunmanga badi taramanga taranithoida maithiba pikre ahum suba final match ki sanabada SUWC Irengbamna PBM Wangjingbu set ahum ani manga taratret taratruk kunmanga taratruk kunmari kuntaruk amadi taramanga taranithoida maithiba piki mari suba aroiba quarter final match ki sanakibada YPC Bingulna SYDA Mutum Phibobu set ahum sino kumanga mapal kunipal kuntaruk amadi kunmanga taramapalda maithiba piduna semi final sankhibani Common Football Social Worker Congress Khongman Imphal East District na sinduna SWC ground team mari na saruk yaduna tha sigi tang tara tarete gi sathariba marisuba thingujam ongbi sanabi devi memorial football trophy gi ngasi sanakhiba ahanba match ta ASA Kongba Road Akampatna BPYC Basikhongbu goal ni sinoda maithiba pikre ASA Kongba Road Akampat ki maipapaki goal ani du KS Ranjesh amadi A Indibarna match ki kunsuba amadi kuntramari suba minute chanduna match asi maipaki ngasi sanakhiba match asida ASA Kongbagi sanaroi A Indibar KSS Bim amadi BPYC Khongmangi L Dines W Nautomba amadi L Bharata Center referee na warning toki tournament asigi anisuba match ki sanakibada SWC Khongna NYTIC Okram Sutekpu goal ani amada maithiba pikre SWC Khongmangi maipapugi goal ani du Bisorjit amadi Ronaldo na match ki kunmari suba amadi yankai mari suba minute sanduna match asi maipakhi maithikhiba NYTIC Okram Suteki goal aduna banker na sankhibani tournament asigi mathangi match tha sigi tang kunma thoida hanba match oina SWC Khongman amadi ASA Kongba Road Akampat ka sanagani ani suba match ta NYTIC Okram Sutek amadi BPYC Basikhonga sanagani
Lamlai Football FC Lamlai na sinduna LSIC Playground Lamlai da team tara nipal na group mari thong khaidotuna tha sigi tang tara terete ki chathariba anisuba Lamlai Kendra Village Wise Men's Open 7-a-side football tournament ki ngasi sanakhiba ahanba match ta Neo Sanjanbam amadi BSU Nongpo Kakching goal ahum sanaduna draw chatkre Neo Sanjanbam ki goal ahum adu Jendra amadi Kiranjinna match ki ahum suba amadi nifu mari suba minita goal ani sanki atop goal aduna BSU Nongpo Kakching ki sanai sundarna match ki kunipan suba minita on goal aina sanki BSC Nongpo Kakching ki goal ahum aduna manisana na match ki tare suba amadi kuntra truk suba minita goal ani Herojinna match ki yankai suba minita goal ama sanki tournament asiki ani suba match ki sanakibada YPS Lamlai amadi ESU Telo goal ahum chanaduna draw sakre YPS Lamlai gi goal ahum adu Sendinuna match ki manga suba madi mapal suba minita goal ani sanki atopa goal aduna Tony na match ki kunithoi suba minita sanki bani ESU Telo gi goal ahum aduna Ramananda Kiran amadi Ibotomana match ki nipal suba kunmari suba madi nifu suba minita sanki match asida YPS Lamlai gi sanaroi Bhumeshwar amadi ESU Telo gi sanaroi Ibotomba amadi Kiranda center referee na warning tauki tournament asigi match hayeng leiroi Thagachari boyai hauzik ngasi nomagi engsa gi pawm lobisi ICAR Lampel Patagi Pangba Pauda Ngasigi Kwaidiki Sakiba degree Celsius Kunmanga Smith Mama Kwaidiki Ingba degree Celsius Tarani Paltra Smith Ama Nuksita Yauba Ising Manilgi Sang Ayuda Sada Manpuri Toy Until Asada Hutarani Palwiki Ngasigi nong chuki bagi sang tarong ita speak so milimeterly ngasi uksit ki ba kan manong le nuksin na yung kai kaya mangta thokre asopan yaure Furuk kaya na khundari ba Manipur da thamoi ga set pamari amana ngalingi matem da hona ngasi phawba nuksi channel na leminar ri haina deputy chief minister gaikhangam na phongdokre amasung Afaba Gram Panchayat Khangatuna RGGS ki mana pinan ki tabakta mari leleba singa aran ba tawba thengnare Nyeng tabi punong po mkana kuramjari